Kwetjiwa kwemfuyo akufuni nani-ke kuphela lapha endzaweni yaseLundzi, kantsi-ke lesekubuhlungu kakhulu ukuthi-ke lo mkhuba sewuhamba-ke nemphefumulo imbala. Sinembiko. Kwetjiwa kwemfuyo solo kuyachubeka endaweni yaseLundzi nanoma emaphoyisa etama ngayo yonke indlela kukuvikela lobuqala. Letinswelaboya kutsiwa setisimanga-ke manje njengoba lemfuyo atisayihambisi ebusuku, kepha setihambisa emini nje kalaga kubuka wonke muntfu. Umntfwana eLundzi lobuke lendzawo, umntfwana Mancubane, utsi akusibo bantfu bekuhamba labenta lokuganga, kepha-ke bantfu baseLundzi lababambisana nabo bantfu bekuhamba ekuthenini bebe lemfuyo bayihambise ibheke eveni labomakhelwane. Ya, inkulu kakhulu and ayitshengisi ukuthi itawuphela nyalo nanyalo. Indzaba nje le sinemalanga kakhulu, kepha nje asathi uhulumende mhlawumbe uyabona tindlela tekuyinqoba. Na commissioner wamaphoyisa uke wabitwa wafika, saba nemhlangano lomkhulu naye emva kokuba sekukhona abantu lababulewe. Esikhathini esiningi vele nakho kugileka letiga kuba khona lo wendzawo akukhanjeke ukuthi uhlangene nalaba labaqhamuka le South Africa. Kani-ke lokunye lo sinelabuka ukuthi kungaba indlela lelula nalemfishane nakungabe betele imakethe yale mfuyo ngale, ngoba inkomo ngale ithengiswa ngaphandle kwelipasi. Bathatha leti nkomo la ngemalanga ukuthi indali ikuphi kule nyanga le, kule nyanga leya indali ikuphi, tiqondza le ndalini, tifike tithengiswe le ndalini leso sikhathi. Babe Dlamini losakhamuti khona eLundzi utsi yena sewebelwe tinkomo letingama-76. Lokumvisa buhlungu kakhulu-ke kutsi laba bantfu bendzawo futsi indzaba lenjena seke yatekwa nasemphakatsini ngalaba bantfu. Yey. Angathi senganta njani ngoba kunebantu manje laba la bantu sengibabombile abantu labala, ngibathela abantu ngibakhulumisa lapha emphakathini, abasakhulumiseki abantu, abasakhulumiseki emphakathini. Sengimangele ngoba leti nkomo betibambe ekhaya, tinkomo tami, tinkomo tifundisa abantu abami, tifundisa indlala, nakunendlala kuthengiswa le nkomo, nangabe ukuthi kunemntwana kufuneka ukuthi ente njani kuthengiswa le nkomo, nekuphila nje kwami. Balala abantu bakhona la, madoda futhi akhona la, ngoba inkomo thambe emini nawutishaya nje ibhekisa le wena le ndoda ihleli yakubuka itawubuyela ekhaya etinkomeni takho letifunako ichube timikise lapho itimikisa khona. Etindzabeni teSwazi TV nginguLington Gule nginasihle Dlamini Selunzi.